Y nos kier sigura cu un deporte cu ta ganando popularidad mundialmente manera futbol, mester wordo dirigi na un manera corecto. Asina president Mericano Obama a bisa awe den e cumbre cu ta tumando lugar na Alemania. FIFA mester cuminsa funciona cu integridad y transparencia. E seleccion di futbol di Aruba den trainen pa enfrenta Barbados y Esso Highs Impact lo topa Aruba Junior Spark den final di basketball junioren. Futbol a train den Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Nos a combersa cu manager di e seleccion. Nos a cuminsa cu un total di 25 hungador. Manera Cadochi nan sa cu un dje hungadornan a cay afo, cual ta Ronald Gomez pa motibo di lesion of un fractura cu el a sufri cu su man. Pero fuera di esey ya caba awe nos tin 21 dje hungadornan ta train, faltando dos mas cu mester yega for di Hulanda mañan pasobra nan mester hunga final cu nan club pa nan promove. Y awor aki nan desde mañan padilanti tur e hungadornan lo ta na Aruba y asina ki nan e seleccion por prepara den su totalidad pa e wega contra di Barbados. Lo tin ahora un total di 23 hungador, pero pa e wega cuanto lo por inscribi pa e wega mes? Ah, pa e wega mes 20 hungador ta loke bo mag di inscribi. Dus e ora nan 18 ta bay riba banki y 2 ta bay den tribune. E hungadornan tur ta na altura di 6 caba. Mi ta kere p'esey den ultimo dianan aki nan nan lo demostra e coachnan pa wak pa nan haci e miho escogencia pa asina ki nos tin nos seleccion di 20 hungador. Nos tin un trainer cu ta yega, mi ta bisa, pero nos tin diferente asistentenan cu ta trahando cu muchanan awor aki. Si, nos tin un staff basta amplio. Nos tin un fysiotherapeut Frans Frank Velasquez, nos tin Andy Gomez tambe, nos tin Hernan Echeverria trahando cu ekiponan, Reinhard Breinburg y tambe nos tin Bill Snyder preparando e seleccion y warda Giovanni yega, asina ki nan pa tuma over. Mes cu nos ta encarga cu e seleccion, bo ta satisfecho cu tur cos ta canando te awor aki desde cu tur esnan cu a yega di Hulanda y esnan Aruba join? Si, Cadochi, pa bisa bo berdad, nos a cuminsa cu e proceso aki na mas o menos 2 aña pasa di luna di november. Ora nos a cuminsa, nos Giovanni ta su intencion ta pa wak e mentalidad y pakico Aruba su seleccion no ta logrando. Desde e momento inana, ora nos a experiencia na ABCS na Corsou, nos a cambia e mentalidad y tambe e manera di aanpak di seleccion. Y antes, manera bo antes nos no tabatin luho na manera otro seleccion tabatin, manera uniform, cu tur esey. Y poco poco e proceso di seleccion ta mehorando y nos ta dando stapnan grandi, manera e seleccion cu lo bay tuma lugar lo hunga contra Barbados mes ta forma parti di cu tres profesional cual ta hungando na Hulanda. Dus esey caba un muestra di adelanto y nos ta spera cu e proceso por sigui cana, asina cu nan Aruba lo por tin un tremendo seleccion y competi cu e grandenan di nos region. Den basketball junior e wega decisivo pa mira cual ekipo lo bay final cu Aruba Juniors, YMCA of SOS Impact. Prome quarter, YMCA dilanti 18-17. Di dos quarter, SOS ta bira tuma ventaha di 34-33. Di tres quarter, Costa Bolja, YMCA ta bolbe tuma ventaha, biaha di 53-50. E di cuater quarter e un decisivo. SOS a bira un bon defense pa finalmente bin gana 66-64. Un grandi pa SOS, Oscar Benito, top scorer cu 38 punto. Y nan lo topa Aruba Junior Sparks den prome wega di best of five diaranson awor riba cancha di Aruba Juniors. Sigur, sigur, e Playoff Junior lo bay bira un tremendo serie entre Aruba Junior Spark y muchanan di SY. Prome wega ta diaranson riba cancha di Aruba Junior. Si bo ta sufri di nervio, no bay wak e wega nan, eh? No bay wak e wega di basketball junior, pasobra nan ta na bo nervio.